Де дика хуьлда, Хьалим. Дика, Зухра, яйла. Хьо вай махкахь вевзаш яздархо ву, гочдархо ву. Паччахьо дӀакхайкхийна болу къовсамехь нохчийн меттан говзанча аьллачехь, цигахь дукха инзаре къовсамхой бара, царна юкъахь толам ахь баьккхина, нохчийн мотт безаш, бевзаш, цуьнца хаза нехан санна гергарло долуш дукха хенахь дуьйна ву хьо, массарна вевзаш ву хьо. И маттаца долу, нохчийн маттаца долу гергарло, и уьйр муха кхоллаелла хьан, муха чӀагӀъелла хьан, и жима волуш дуьйна иштта муха волавелла хьо, тӀаккха и уьйр шен чӀагӀъян луучо, и мотт шарбан луучо, мелла цуьнца долу гергарло нисдан луучо хӀун дан деза аьлла хета хьуна? Нохчийн маттаца сан безам кхоллабалар, суна схьахетарехь, иза со школе валале хьалха дуьйна хилла ду, хӀунда аьлча со баккхий, со доьзалехь исслагӀа ву, со баккхийчара. Цара гуттар а и книгаш йоьшуш, тӀаккха уьш школе библиотекера йохьий, юьртан библиотекера йохьий, тӀаккха шайн урок Ӏамочу хенахь цара и байташ йоьшуш, дагахь Ӏамо елларг, нохчийн маттахь ерш, оьрсийн маттахь ерш, тӀаккха кхечу маттахь, нохчийн маттахь цара йоьшучу хенахь со ла а дугӀуш, тӀаккха цара дийцар дешахь я туьйра дешахь, цунах инзар а вуьйруш, иштта хьалха кхиъна со тӀехула тӀе, тӀаккха юха тхан чохь даима буьйцуш берг нохчийн мотт бара. Юьртахь хӀетте-ветте дара иза, ЯлхагӀ-махкара ву со, сой. ТӀаккха цхьа пенах тухуш цхьа радио яра, кегий радиош, цу чохь тӀаккха нохчийн иллеш, концерт лар, даима баккхийчара лардора, ларйора и передача, концерт йолу хенахь. ХӀунда аьлча хӀинца дӀа кхета со, вай цӀа даьхкина, 10 шо кхачале, иштта хан хилар ю суна дагайогӀуш ерг. Цара цигахь шаьш лайнарг дагалоьцуш, тӀаккха «Даймохк» боху илли, кхин хезча тӀаккха Дагаевс олуш, Ганаев ОгӀазар олуш, иштта цара ладоьгӀуш, тӀаккха и иллеш дагахь а Ӏемира суна, юха школе вахча, массархьа еша а Ӏемира суна, вале дуьйна хаьара суна еша. ТӀаккха нохчийн маттахь книгаш аса еша волавелла со, 8 шо долуш, 8 шо долуш, иштта волавелла со библиотеке лелаш, туьйранаш тӀера дӀаволавелла со, туьйранаш тӀера дӀаволавелча, тӀаккха баккхий яздархой церах кхин. Со ца кхетташехь еша а гӀерташ, еша а йоьшу, ца кхетарг хатта а хоттуш. Иштта дӀадахана сан нохчийн маттана уьйр тасарий, цуьнан марзо кхолларий. ХӀетахь дуккха литература иза оьрсийн маттера, я дозанал арахьара Робинзон Крузо, барон Мюнхгаузен, уьш яра гочйинарш. Ткъа оьрсийн Гайдаррий, тӀаккха Кассилий, тӀаккха Толстой, кхин дийцарш хилара. Уьш нохчийн матте даьхна, дукха говза яздархоша, Гадаев Мухьаммад-СалахӀа, Исаева Марьяма, кхечара, иштта уьш доьшуш, тӀаккха и безам тӀаьхь-тӀаьхьа чӀагӀлуш хилира, хӀунда аьлча и керла-керла книга юкъаяьлча, и ю хезча сайна, ас гуттар а хабарш хоьцу, со воьдий, ара оьккхий воьдий, оьций йохьуш, иштта вахбора ас царна тӀехь, тӀаккха цул тӀаьхьа деша а вахана, со сан Ӏалашо хьехархо хир ву со, аьлла дара, баккхийнаш хьехархой дукха берш болу дела. ТӀаккха яздархо хила аса дагадеана а дацара, Аллахь тӀаьхьа кхуьнан сан ницкъ зе дагадеъча, тӀаккха иштта аса новкъа а ваьлла, къахьоьгуш схьавогӀуш ву со. Ткъа суна схьахетарехь нохчийн мотт, муьлхха мотт белахь, и Ӏамо, и марзбан лууш волчо, иза маттах уггар а хьалха фольклор, халкъан барт кхоллар еша еза, хӀунда аьлча и муьлхха а къоман, и меттан гуттар а коьрта, уггар нуьцкъала агӀо ю фольклор. Ткъа цул тӀаьхьа шайн къоман яздархой бовза беза, нохчийн маттахь, масала, нохчийн яздархой, говзарш еш, йоьшуш бен Ӏемар бац мотт, бакъонаш Ӏамийна Ӏемаш бац мотт, я мотт дукха мел дийши а, литература мел йийши а, иштта карабоьрзуш бу. Нохчийчоь ша, Нохчийчоь хӀума яздур яц нагахь санна, и ойла оьрсийн маттахь еш, тӀаккха нохчийн маттахь Ӏаяза вар ца хуьлу со. ХӀинца хӀокху сохьта сайн марзвелла хир ду сан. Аса дагардечу хенахь оьрсийн маттахь дагар ца доккху аса. Сайна хьалха а дуй, масала, нохчийн мотт нуьцкъала бу, миллион тӀе кхаччалц дагарло нохчийн мотт. Дукха метташ дан дац, и дагарлуш, и миллион дош дуьненан юкъара дош ду, цхьа, тӀаккха массара юкъа эцна дош ду иза, тӀаккха меттан хазалла, тӀаккха цуьнан дика агӀонаш, исбаьхьалла дашехь бен гуш яц, тӀаккха и даш, и суна коьртаниг хӀун хир нохчийн маттаца и Ромеос, тӀаккха и Джульетти синхаамаш, Шекспира, кхечара бийцина уьш. Нохчийн маттахь деша лоъуш, ала лоъуш. Тахана Дела реза хуьлда. Массарна а, массарна. Дала аьтту шун бойла.